Halo teman-teman, balik lagi di channel Ujang Jo. Wah wah wah, lihat ada bebek berenang. Wih, lihat keren sekali. Wah, mantul. Wih, lihat lucu sekali bebek angsa yang lagi berenang. Wih, mantul mantul. Lihat tuh, dia asik sekali main air. Wih, keren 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 keren. Wah, ayo kita lanjut meluncur. Here we go! Wah wah wah, lihat ada kolam ikan hias. Wih, mantul mantul mantul. Wow, lihat ada ayam rainbow lagi naik perahu. Wih, ada snail juga, snail warna-warni. Wih, ada bebek angsa. Wih, ada ikan hiu sak. Wih, ada pancingan. Wow, ayo kita mancing ikan hias. Wah, lihat langsung dapat ikan hias. Wih, lihat mancing mainan. Mantap. Wih, dapat ikan hias warna pink. Wih, keren keren keren. Kita simpan, kita kumpulin di atas perahu. Ayo kita mancing lagi. Wah, lihat tuh umpannya langsung disambar sama ikan hias. Wih, keren keren keren. Wah wah wah, lihat dapat ikan hias warna biru, biru langit. Lihat ekornya berwarna pink. Wih, mantul. Kita simpan di atas perahu. Kita coba mancing lagi. Wah, dapat lagi, dapat ikan hias warna hijau. Ih, mantul. Kita simpan lagi. Wow, ada pancingan lagi. Kita coba pancingan yang satunya lagi. Wah, lihat tuh langsung disambar umpannya. Lihat, wih, lihat mancing mainan mantap. Wow, dapat ikan hias warna kuning. Wih, keren sekali ya. Wah, mantul. Kita simpan di atas perahu. Kita mancing lagi. Kita coba mancing ikan mas atau ikan golpis. Wow, ada ikan komet juga. Wih, keren. Wah, lihat tuh. Wah, lihat dapat ikan hiu sak. Wih, mantul mantul mantul. Kita simpan ke atas perahu. Kita mancing lagi. Wah, lihat langsung disambar umpannya. Wah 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 wah, lepas lagi. Ikannya terlalu besar. Wah, kita coba cari ikan yang lain, ikan yang lebih kecil. Wah, lihat dapat lagi, strike lagi. Wih, lihat dapat ikan hias warna hijau. Wih, keren. Kita simpan ke atas perahu. Kita mancing lagi. Wah wah, kita coba pancingan yang satunya lagi, yang tadi yang umpannya kepiting teman-teman. Ih, lihat umpannya kepiting merah. Kita coba mancing ikan. Wah, lihat strike tuh. Wih, ikan gurame doyan kepiting. Wih, mantul. Ikan gurame warna-warni. Wih, keren. Kayaknya enak dibikin ikan bakar gurame. Wih, mantul. Kita simpan. Wih, lepas lagi. Kita coba lagi. Kita mancing lagi. Wah, dapat. Kita simpan ke atas perahu. Wow, dapat lagi, dapat ikan hias warna biru. Ih, mantul. Kita simpan ke atas perahu. Ayo kita tangkap ikan mas sama ikan komet itu atau ikan golpis. Wih, keren. Lihat
ikannya besar-besar sekali. Lihat ada ikan Nemo juga. Wih, ada ikan salmon merah. Wih, ada mainan bebek angsa. Wih, keren. Wah, wah, wah. Ada kura-kura Brazil. Wih, bantu. Wow, ada pop-it. Pop-it berbentuk hati. Wih, warnanya lihat kece sekali, kece badai. Wih, keren. Kita coba tangkap teman-teman. Wah, lihat langsung dapat ikan komet. Mantul, lihat warnanya cantik sekali. Kita masukin ke dalam ember. Kita coba tangkap lagi. Tangkap ikan kecil dulu. Ikan apa ya itu kira-kira teman-teman? Wah, dapat ikan koi. Keren. Kita simpan ke dalam ember. Wah, wah, wah. Lihat di dalam ember ada ikan lele besar. Mantul. Kita coba tangkap ikan ini, ikan mas atau ikan golpis. Ikan golpis warna merah atau warna oranye ya ini. Wah, susah sekali teman-teman menangkap ikan. Wah, lihat dapat ikan mas. Mantul. Kita simpan ke dalam ember lagi. Mana ya satu lagi? Wah, dia bersembunyi teman-teman. Lihat, dia bersembunyi di bawah perahu. Wah, kita coba cari. Hihihi, lihat, ada. Wah, wah, lihat dapat ikan golpis. Mantul. Kita masukin ke dalam ember lagi. Oke teman-teman, sekian dulu video dari Ujang. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe, dan nyalakan tanda loncengnya. Bye bye.